Spoštovani starši, gospod ravnatelj, direktor in vsi ostali obiskovalci. Lepo vas pozdravljava v imenu vseh nastopajočih in v imenu Jegličevega dijaškega doma. Današnji večer bova povezovala Zara in Matej. Prvi del našega programa bo obarvan bolj klasično. Zato bi pred mikrofon povabila nekoga, ki poleg dijaškega doma vodi tudi klasično gimnazijo, gospod ravnatelj Richard Režek. Cenjene obiskovalke, cenjeni obiskovalci, ljube dijakinje in dijaki, dobrodošli na Primoli. Jaz imam z gospodom Bogom en poseben dogovor. Ta dogovor je, da vedno, kadar me potisne v neko situacijo in jaz rečem tej situaciji ja, računam nanj, da situacijo spelje in zrihta. Da je tako, da se na koncu izteče vse v redu. Preteklo šolsko leto, preteklo Primolo sem zbolel in takrat je bila Jerneja, ki te slučajno tam vidim, prijazna in je prebrala moj govor, ki mi ga je pomagal napisati ChatGPT. Nizal je ene podatke, jaz sem ga nekaj spraševal, on je odgovarjal in nekaj je nastalo. Ko ima človek 39 vročino, se pač nekako znajde in tako je bilo lani. Letos sem neko drugo metodo ubral in sem brskal po datotekah Wordovih in iskal, kaj vse sem že povedal na Primoli. In različne zadeve so bile, različne pesnitve so bile prebrane, ampak po črto sem ugotovil, da sem vedno poudarjal to našo povezanost, to našo ljubezen drug do drugega, do inštrumentov, ki jih imate, do glasbe, ki jo gojite, in do vsega tistega, kar nastane na tak večer, kot je današnji. In ker Sveti Duh deluje in ker Bog drži obljubo, je danes zjutraj, ko sem se zbudil in vzel svoj telefon in žal pogledal ali pa ne na Instagram in followan tudi Ferija Lainščka in mi eno tako luškano pesenco pošlje na pot. Feri Lainšček, ljubezen je treba. Ljubezen je treba ujeti, a nikoli zapreti. Ljubezen je treba gostiti in včasih skriti. Ljubezen je treba ljubiti. In vse to, kar bomo danes videli in kar bomo danes doživeli in kar programski list obeta, je ljubezen. Veliko ljubezen do vsega in želim vam, da jo čutite. Prijeten večer. Hvala gospodu ravnatelju za uvodno misel. Veš, da vsako leto na začetku koncerta najprej povemo, kaj Primola sploh pomeni. Ti, Matej, si letos prvo leto v domu, tako da tega sigurno ne veš. Ja, res ne vem, imam pa napisano. Primola je rod zelnatih cvetočih rastlin iz družine jegličev. Izhaja pa beseda Primola iz latinščine. Nanaša se na zgodnje cvetenje teh rož in sicer primus pomeni prvi. Tako je. No, in kot prvi bosta danes nastopili Julija in Lana. Obe sta pred kratkim osvojili izvrstno srebrno plaketo na tekmovanju mladih glasbenikov Republike Slovenija. Zaigrala bosta 6. od 12 duetov za violino skladatelja Gliera. Kot drugi bo na klavirju nastopil Klemen. Ker so Primole znanilke pomladi, bo zimo pokopal Chopinovim pogrebnim maršem. Iz pomladi polpoletni Buenos Aires s tangom Verano Porteno. Na kitaro nam ga bo zaigral večni romantik Gabriel. Prav zanima me, komu ga bo posvetil.
To je konec. Zadržite dih in štejte do 10. Občutite premikanje zemlje in nato slišite, kako spet poči moje srce. To nam bo v Adelini pesmi Skyfall zapela Ivona. Na kitari pa jo bo spremljala Klara. Si vedel, da je bila pesem napisana za film, ki se prav tako imenuje Skyfall? Veš, kdo je glavni lik tega filma? Normalno. To je James Bond. Pazi zdaj to. Tvoja lepota je brez primere, z gorečimi prameni rjavih las, s slonokoščeno kožo in smaragdno zelenimi očmi. Prosim. To nam bo v pesmi pevke Dolly Parton zapela Katarina. Najprej pa Ivona in Klara. Hold your breath and count to 10. Feel the earth move and then hear my heart burst again. For this is the end.
I drowned and dreamed this moment. So overdue, I own them. Swept away, I'm stolen. When the sky falls, when it crumbles, we will stand tall and face it all together. When the sky falls, when it crumbles, we will stand tall and face it all together at skyfall. Skyfall is where we start. 1,000 miles and poles apart, where words collide and days are dark. You may have my number, you can take my name, but you never have my heart. Let a sky fall when it crumbles. We will stand tall and face it all together. Let a sky fall when it crumbles. We will stand tall and face it all together at skyfall. Where you go, I go. What you see, I see. I know I'll never be me without the security of your loving arms, keeping me from harm. Put your hand in my hand and we will stand. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall and face it all together. Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall and face it all together at skyfall. Jolene, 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 I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 please don't take him just because you can. Your beauty is beyond compare, with flaming locks of woven hair and ivory skin, eyes of emerald green. Your smile is like the breath of spring, your voice is soft like summer rain, and I cannot compete with you, Jolene. He talks about you in his sleep, there's nothing I can do to keep from crying when he calls your name, Jolene. And I could easily understand how you could easily take my man, but you don't know what it means to me, Jolene. Jolene, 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 I'm begging of you, please don't take
choice of man, but I could never love again. He's the only one for me, Jolene. I had to have this talk with you. My happiness depends on you, and whatever you decide to do, Jolene. Jolene, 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 Jolene. I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 Jolene. Please don't take him even though you can. Jolene, Jolene. Primula. Seveda, primula je roža in tudi motiv letošnje naslovne slike je roža. Avtorica slik, ki jih vidite na koncertnem listu, je dijakinja 3. letnika Manca Mali. In ko smo ravno pri slikah, današnja primula je obenem tudi otvoritev razstave del, ki so jih dijaki našega dijaškega doma ustvarjali v letošnjem šolskem letu. Njihova mentorja sta vzgojiteljica Tina in vzgojitelj Rok. Nekaj več pa nam bo o razstavi povedala Manca Strel. V galeriji pred cerkvijo je postavljena razstava. Na njej so razstavljeni izdelki iz krožka akvarelov pod mentorstvom vzgojitelja Roka, razstavljeni pa so tudi izdelki iz krožka risanja pod mentorstvom vzgojiteljice Tine. Razstavljen pa je tudi gobelin, ki ga je naredila Mirjam Troha za projektno nalogo. Veronika Poljanec, Sofija Carli in jaz pa smo razstavile tudi nekaj idrijskih čipk, saj izvirajo iz našega domačega kraja. Nekatere izmed čipk so bile narejene kot del Sofijine projektne naloge in tudi moje projektne naloge. Vse vas prisrčno vabim, da si ogledate razstavo. Zdaj pa prehajamo v narodno zabavne vode. Začem bo ansambel ŠKG, kar seveda pomeni širokogrudni katoliški godci. Sestavlja ga kar četrtina članov prve vzgojne skupine. Zaigrali in zapeli bodo Slakovo zimzeleno v dolini Tihi. Za njimi pride ansambel Nemam cajta. Člani ansambla so študentje, vsi lanskoletni maturantje in bivši domovci. S skladbo Moje sanje, sanje najne, bodo sanjani o lepših časih, ko so bili še dijaki. Ansambel, ki se je poimenoval Nebeški zvoki, pa nas bo peljal na 1835 metrov z največkrat predvajano inštrumentalno skladbo na svetu. Govorim seveda o Golici.
pač je dan in uživaj vsak stan. In uživaj življenje. Dobro jutro, dober dan, saj ljubezen pač je dan in uživaj sam si stan. V zadnjem delu našega koncerta pa bodo nastopile še 3 zasedbe. Kot prva se nam bo predstavila vsestransko pevska inštrumentalna skupina, na kratko Vpis, ki je nastala v okviru projektne naloge na Škofijski gimnaziji. Človek vsak v življenju kdaj obstane, išče pot, soljo posipa rane. Lažje je, če kdo ob tebi je, če nosi vsak trenutek občutek. Tako pravijo Ana, Juri, Žiga, Jan in Blaž v pesmi Nine Pušlar in Matjaža Robausa. Naslednji, skupina Piškotki, pa se bo v pesmi One of Us spraševala, kako bi bilo, če bi bil Bog eden izmed nas, če bi sedel zraven tebe na avtobusu. Kakšno ime bi imel, kako bi izgledal njegov obraz? In ne boste verjeli, tudi njihov band je nastal v okviru projektne naloge.
Sestavljajo ga Maša, Nika, Miklavž, Luka in Urban. Človek vsak v življenju kdaj obstane, išče pot, so ljubo, si pa rane. Lažje je, če kdo ob tebi je, če nosi vsak trenutek občutek. Mimo naju so tekla leta in spomine sva še zdaj ujeta. Kak bi le lahko vrnila čas in zbrisala besede, poglede. Ja, tako pa je življenje mimo šlo. Vse drugače, Ja, tako pa sva živela kar tako, kot si ljudje, sva kar nekje mimogrede. Svoj gačla drugega sva včas pustila. A če oba takrat bi vedela, kaj čutiva, bi si nekje mimogrede grela srce. Ko življenje enkrat
call into his face. If you were faced with him in all his glory, what would you ask if you had just one question? And yeah, God is great. Yeah, God is good. Yeah. What if God was one of us? Just a slob like one of us. Just a stranger on the bus trying to make his way home. If God had a face, what would it look like and would you wanna see? If seeing meant that you would have to believe in things like heaven and in Jesus and the saints and all the prophets. And yeah, God is great. Yeah, God is good. Yeah. What if God was one of us? Just a slob like one of us. Just a stranger on the bus trying to make his way home. Trying to make his way home. And yeah, God is great. Yeah, God is good. Yeah. What if God was one of us? Just a slob like one of us. Just a stranger on the bus trying to make his way home. Trying to make his way home. Back up to heaven all alone. Like a holy rolling stone. Dragi obiskovalci, naše druženje se približuje koncu. V imenu vseh nastopajočih bi se vam rada zahvalila za vaš obisk. Tega večera pa seveda ne bi bilo brez posameznikov, ki so poskrbeli, da nam je ta večer minil tako hitro in v prijetnem vzdušju. Hvala našemu vzdrževalcu Mateju, ki je poskrbel za ozvočenje, Urbanu za pomoč pri ozvočenju, vzgojiteljici Tini za okrasitev prostora in vzgojitelju Juretu, ki je nosil vso breme organizacije. Že nekaj let pa se Primula tradicionalno konča z vzgojiteljsko točko. V glavni vlogi je naš kaplan Peter, ki ne zna plavati, ampak po vodi raje hodi. Spremljali pa ga bodo vzgojitelji Tina, Jernej, Simon in Jure. Še prej pa bi na oder povabila gospoda ravnatelja, ki bi rad dodal še nekaj besed. Najlepša hvala. Našim maturantkam in maturantom sem letos na maturantskem plesu rekel, da so biseri. In to besedo lahko izrečem danes zelo velikokrat. Res upam, da me slišite v tam zaodrju, vsi danes nastopajoči, vsak na svoj način je biser. Če se strinjate z mano, jim zaploskemo še enkrat.
Biseri pa niso samo dijakinje in dijaki, ampak so tudi moje ljube sodelavke in sodelavci. Brez vas preprosto ne bi bilo takega večera, ne bi bilo marsičesa, kar v zavodu smo. Zato res vsakemu izmed vas na svoj način en velik hvala. Ponosen in hvaležen sem, da sem lahko na poti pri delu z mladimi skupaj z vami. Hvala vam. Posebej pa en velik hvala vzgojitelju Juretu. Jure, a prideš prosim sem za organizacijo. Pa vzgojiteljici Tina. Danes čisto cel dan je bil pa tudi z nami gospod Matej. Matej, a te se lahko osvetli nekako? Ne more se te verjetno. Lejte, Matej je skrbel za ozvočenje in za vse ostale stvari, pa ti bomo kar izročili še eno rožico. Tako, zdaj pa točk, vzgojiteljska planom. Uživajte, hvala. Nebu se temni, sredi jezera pa mi v čolnu. Piha hladen zrak, vse postaja strah v čolnu. Veter maj vse, jambor vejcla naše upanje. Jezusa pa ni, zakaj na vodo sami smo odšli? Med valovi tam naenkrat vidimo prikazan. Jezus, ja ne spijem in pa njemu, ti si blazan. V hipu pa zatem se skoraj mi srci ustavi. Dobro vem, da Jezus je, ki pravi. Po vodi pridi bos, vem, da ti boš temu kos, moj Peter. Pa kaj, če plavati ne znaš in bolj majhno vero imaš, joj Peter. Moje se oči zazri, pozabi vodo, strah, skrbi in veter. Nič se ti ne boj, od čolna vstopi vsaj za meter. Z nogo na vodo stisnem prist, pa saj bo šlo, si rečem. Če si z mano, Jezus, ti nobene vode, strah me ni in stečem. Ko bil na sredi sem poti, se mi naenkrat zazdi, da tonem. Je v hipu vera šla, noč mi dana od Boga ne zmorem. Voda, strah, nemoč, joj potonil bom kot kamen. A slišal si poslednji klic, pa te verjamem. Po vodi pridi bos, vem, da ti boš temu kos, moj Peter. Pa kaj, če plavati ne znaš in bolj majhno vero imaš, joj Peter. Moje se oči zazri, pozabi vodo, strah, skrbi in veter. Nič se ti ne boj,
od čolna vstopi vsaj za meter. Daleč je že to takrat, tišini smo nazaj veslali. Ko po smrti si vstal, spet prikazal si se na obali. Po svetu sem odšel, da o tebi bi govoril. Ko ni bilo poti, vedno v srcu sem ponovil. Po vodi pridi bos, vem, da ti boš temu kos, moj Peter. Pa kaj, če plavati ne znaš in bolj majhno vero imaš, joj Peter. Moje se oči zatri, pozabi vodo, strah skrbi in veter. Nič se ti ne boj, od čolna vstopi vsaj za meter. Pa ne pozabite si ogledati razstave. Lep večer še naprej in se vidimo naslednje leto.